Mae'n anodd i pobl deall falle pam mae eisiau newid pethau. Maen nhw'n gyfarwydd â cael ysbyty yn agos i nhw. Maen nhw'n ofon os mae rhaid teithio agor o pellter bydd pethau yn wath. Ond mae rhaid styried bod pethau yn wael ar y foment. Dyn ni ddim wedi cael y services sy'n angen arno ni. Dyn ni ddim yn gallu gwneud y pethau mae eisiau gwneud. A pan mae rhywun yn sal a mae rhaid i nhw mynd i'r ysbyty, dyn nhw ddim yn moyn aros yn yr ysbyty am hir. Maen nhw'n moyn cael y service yn gloi, maen nhw'n moyn cael y gwella yn gloi, a wedyn symud nôl i ble maen nhw'n byw i bod gyda teuluoedd nhw. Maen nhw eisiau wneud yn siŵr bod ni'n gallu dod gyda'n gilydd i offro'r services na pan mae angen dod mewn i'r ysbyty, ond dyn ni ddim yn gallu gwneud popeth mae eisiau gwneud yn pob ysbyty, so mae eisiau dod â pethau gyda'i gilydd.